Lucas Kapitulo 16. At sinabi na naman karingkeyang alagad, ating metong ataong mabandi, amaki metong yang katiwala, at iti misumbong ya king arapana, asisira king keyang pibandyan. At inaus ne, at sinabi na keya, nano iting darandaman ko dikil keka, sa lesyan mo ing mi paniwala keka, uling enamalyari, ing maging katiwala ka pa. At sinabi na ning katiwala king sarili na, nano ing daptan ko, uling ing ginuko, lalako na kanako ing pangakatiwala. Ala kong sikanan kulkul, magpalimos, marine ko. Alutas ko na ing daptan ko. Bang, nung milako na ako king pangakatiwala, tanggapan dako karing balera. At inawas nala balang metong karing makiutang king ginuna. Sinabi na king mumuna, magkano ing utang mo king ginuko? At ya nga na, dinalan atakal alaro. At ya sinabi na, abutan me ing pitandanan yu, at lukluk kang malagwa, at isulat mong 50. Kanita, sinabi na king aliwa, at ika, magkano ing utang mo? At iya, nga na, dinalan atakal at trigo. Ya, sinabi na keya, abutan me ing pitandanan niyo, at isulat mong 80. At pinuri ne ning ginuna ing katiwalang etapat, uling di napatya king matas akaisipan. Uling ding anak ding yatong iti, maisipla amaygit nung king karelang sariling dayi, kesa karing anak ning sulu. At ako sasabihan ko kay kayo, daptan nyo ing makikaluguran, king pamamilatana ning pibandyana ning dewakan. Bang, nung magkulang, tanggapan dako karingalang anggang tabernakulos. Ing tapat king ditak, king dakalman tapat tiya. At nung eya tapat king ditak, eya naman tapat king dakal. Nung ikopin, eko meging tapat king marawak apibandyan. Nino ing paingat ke kayo king katutuan apibandyan. At nung eko meging tapat king pibandyan ning aliwa, nino ing munye ke kayo, ketang ke kayong sarili. Alang ipus amalyaring makasuyo, karing aduwang gino. Uling o pikasama ne ing metong, at lugurane ing aliwa, o maging tapat ya king metong, at umisa ne ing aliwa. Eko makasuyo king Diyos, at king pibandyan. At ding pariseyos apawang malugod king salapi, darandamandangan iting sablang bage, at iya susunure. At sinabi na karela, ikayo ing tatanggap banal king sarili yu, king panlalawera ding tao. Dapat ing Diyos, akikilala no ding puso yu, uling ing payulaganda ding tao, king harap ning Diyos, makadiri. Angga king panahunang wan ing kautusan, at ding manula, manibat kanita, ing ebanghelyo ning kayarianan ning Diyos, mi panaralya, ating balang tao, lulubya kaniti king bigla. Dapot mayan pang bage, ing lumipas ing banwa ating labwad, king kumulang ing metong manggulis ning kautusan. Balang metong akawani king kayang asawa, at makiasawa ya king aliwa, paliwas siya. At ninumang makiasawa king metong akewan yan na ning asawang lalaki, paliwas siya. Ngeni ating metong atawang mabandi, amiimalan yang purpureo at lienso, magkabiyayan yang makapayan, king aldo-aldo. Ating metong apulubi amilagyuang Lazaro, makabiliya
kingkeyang pasbul, mitmuyang sugat. Ating pagnasana, magpakabsi karing tagan-tagan, ang mga balag king dulang naning mabandi. Wa, at ang gading aso, linapit la, at didilatan do ding sugat na. At milyari, king meteya ing pulubi, at delare ding angeles king kadunga ng Abraham. At meteya naman ing mabandi, at mikot-kutya. At king Hades inaknanaw ding matana, inyang atine king dusa. At ikit ne i Abraham king marayu, at i Lazaro king kandunga na. At ginulisakya at ngana, ibang Abraham, pakaluluan mo ko, at tuburan me i Lazaro, baneng basan danum ing sepo ning taliri na, at parimlane ing dila ko, uling ati ko magkakasakit kening lablab. Dapot i Abraham sinabi na, anak, ganakan mo king ika ketang biye mo, tinggap mo na ing bage mayap. At i Lazaro naman ing marawak a bage. Dapot ngeni, mi patulan niya keni, at ika king kasakitan ka. At makayaliwaking sablang iti, metong yang maragula saug, ing atsyong makapamilatan, king kekami at king kekayo. Bangding bisang lumipat, manibat keni, hanggang kian kekayo, era arapat, at manibat kian, ni numan emilipat keni kekami. At sinabi na, pagamwa mo kupin keka, uli nita, iba, king itubod me king bale ng iba ko. Uling atin kong 5 kapatad a lalaki. Bang patutuan na mo karela. Magkang umela mo naman, king karinan ay ning kasakitan. Dapot i Abraham, sinabi na, atin lang Moises, at digmanula, pabustan lang makiramdam karela. At iya, sinabi na, ali ipang Abraham, dapat nung ninuman ang manibat karing mete, umeya ka rin karela. Ila, pasisisila. At iya, sinabi na keya, nung ela makiramdam kang Moises, at karing manula, ela naman mayablok, nung ing ninuman, talakad iya, manibat karing mete.